Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruih. Anŭn ră anai lŏm ta kơ tơlơi ta ƀuh hmâo tơlơi mơak, lĕ ta hmâo mơ̆ tơlơi rơngot. Yua kơ tơlơi kơmơi kiăng mơdah kơ tơlơi anai, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngot. Samơ̆ tơlơi rơngot lĕ, kơ met wa, ană mơnuih, plei pla, ană tring ta ka ƀu thâo lu ôh. Kơ abih bang bruă, hơget ta ngă. Bơ tơlơi mơak, met wa ta, hmâo pơdah lĕ kơ abih bang bruă, hơget ta čang. Yua anŭn tơlơi rơngot hăng tơlơi mơak anŭn lĕ ră ñu, tơlơi mơak hĭ prŏng hloh kơ abih bang. Yua tơlơi mơak kơ kơmơi kiăng tlaih čun, tơlơi mơak prŏng hloh kơ abih bang. Tơlơi mơak lĕ yua tŭm klum ană lŏn čar tơpơngư, ta thâo arăng tŭ juă. Wơ̆t ƀing hmâo đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ, wơ̆t mơnuih lŏn ala, wơ̆t mơnuih pơrơwă ñu ƀuh Yuan mă lŏn ala. Ñu čang rơmang mă pran jua, tăp năng tơlơi pơhiăp ñu ƀu kiăng, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu, pran jua ñu kiăng. Anŭn ƀă, samơ̆ ñu ƀuh arăng ngă ta ñu hŏk ta. Hlơi lĕ ƀu kiăng lĕ ƀing gơnŭ ta hmâo dŏ tơlơi rơngot lĕ hlơi lĕ. Ñu dŏ mă bruă kơ Yuan anai, ñu dŏ lĕ luh arăng plư ñu anai. Anŭn ñu hmâo tơlơi rơngot yơh. Tăp năng ñu lĕ arăng đuaĭ pơ rơngiao dih đuaĭ yua kơ prăk. Tăp năng arăng đuaĭ yua kơ mdrŏng ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh arăng đuaĭ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai mă bruă ană ƀuôn sang hmâo tơlơi Dega ta. Ƀiă mơnuih đôč. Lăm hơbôh plei ngă mơ̆ng bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, lăm pă čô, rơma čô đôč. Ngă bruă prŏng mơ̆ng xã ñu anŭn. Bơ mơ̆ng tỉnh lĕ khăp ƀiă đôč. Bơ mơnuih ană khŏ thâo khăp ană ƀuôn sang. Tar ƀar mơnuih ƀun ƀin sosel đôč ană Jrai pơ mơ̆ng tơña Dega ta. Dŏ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tăp năng dŏ tơlơi kơnăp đĭ lŏn ala ƀu hmâo, pơmĭn đuaĭ Campuchia, pơmĭn đuaĭ pơ Thái, kiăng nao truh pơ Mi, kiăng hmâo tơlơi tlaih hĭ tơlơi rŭng răng. Đa hiư̆m pă hơnai ană ƀuôn sang hơnai, đom mơnuih lu pơmă yơh. Ta đa găt, đa đa ƀu hmâo lŏn ala ngă ôh. Pơmĭn lĕ mơkŏn mơ̆n. Anŭn hơnai Yuan ñu ƀu thâo pơjing tah ră anai ñu kiăng mă pran jua ană ƀuôn sang ta anai. Anŭn pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, người dân mất lòng tin với Đảng. Yuan anai ta ƀuh mất lòng tin abih bang laih. Ka ƀu lĕ ôh Yuan ñu črê tơm sĕ mơ̆n. Yua anŭn mơi mđung grăp hrơi mông mlam anai kơmơi mdah lĕ mơ̆ kơ tơlơi ayŏng adơi plei pla ta anih dŏ čar ngao, ñu nao anih nao ur krao. Pă anih Raleigh, tiểu bang Raleigh. Mthưr. Djŏp anih. Hlâo dih lĕ, blan 7 hlâo dih. Lơ 10. Nao anih, nao ur krao pă anih Washington DC. Yua anŭn tơlơi kơ čang rơmang kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi bruă mă anai. Lu, hơnai lĕ ih ƀuh mơ̆, tơm ƀing blao, tơm ƀing thâo čut, tơm ƀing ñu thâo ƀlŏr, hơnai hiư̆m pă, arăng hmư̆ hiăp ñu mơ̆, arăng hmư̆ hiăp ñu rŏng ta. Yua kơmơi hmâo laĭ laih kơmơi mơtă abih bang ană ƀuôn sang ta ih thâo klă ruă ruê ƀuh pơñen. Tơlơi anai hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ta dŏ kơnang mơmŏt ta kiăng ĕp lĕ pơngač. Yua mơ̆ng đưm dih ơi yă met wa khŏm duôn ayŏng adơi plei pla ta lĕ hiư̆m pă pơdŏp hĭ abih bang bruă. Ƀu brơi arăng thâo ôh, ƀu brơi arăng ƀuh ôh, huĭ arăng thâo ñu lĕ. Hlâo đu huĭ arăng thâo ană djai wơ̆t kơ ñu pô. Nao pơ Mi, dŏ huĭ pơdŏp pơ Mi mơ̆, dŏ pơ anih lŏn čar pơdŏp Việt Nam, pơ lŏn tơpơngư ta dŏ pơdŏp pơ lŏn tơpơngư mơ̆. Čar tơña ih đaŏ, kâo hmâo đaŏ ôh, samơ̆ ñu lĕ rơkơt ta kiăng lĕ đaŏ. Ƀơi anăp arăng. Mơ̆ng pran jua ta dih yôm pô yơh. Ñu nao pơ Mi găt, arăng pia, ơi adai pia ñu truh pơ Mi hiư̆m pă. Msĕ mơ̆. Ƀu kiăng pơdah bruă, huĭ arăng thâo, huĭ Mi pơdjai ñu ñu lĕ. Ta ƀuh ayŏng adơi ta thâo nao hiư̆m pă, ñu dơ̆ng mưč tơ yơh, mưč ayŏng adơi ta. Lĕ pơthâo bruă. Lĕ kiăng pơsua ngă khua. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ană plei hơnai ƀu lăng ôh kơ abih bang bruă tơlơi pơhiăp. Ƀu pơñen ôh, ƀu kiăng hmư̆ ôh, ƀing hiăp ƀlŏr. Tui kơ mă ruă ruê dua tlâo blư̆ lu. Dah ruă ruê ih lăng laih, tơlơi video kơmơi ruă ruê. Mơi tui ĕp tơlơi pơngač. Hlô mơnơ̆ng arăng ruăč čim brĭm, ăt tui duah ĕp tơlơi pơngač, mơ̆ kơ kăn kiăng lĕ tơlơi kơnăm mơmŏt. Yua anŭn ayŏng adơi. Hơnai ană ƀuôn sang hơnai pô ƀai. Ƀuh rup, pô ƀai hmâo anăn, pô anŭn ơi mơi bơni kơ ñu yơh. Yua tơ ñu tui ngă. Pơ ta hiư̆m pă ta. Kru mơ̆. Đaŏ mơ̆. Anŭn lĕ pia tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ kơt či. Ta đaŏ kiăng hmâo tơlơi pơklaih hă, ƀôdah ta đaŏ kiăng tơlơi pơdrŏng, ƀôdah ta đaŏ kiăng tơlơi mơak. Anŭn brơi ta pơñen, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi mơak ôh. Ih khŏm găn lu tơlơi. Mrô sa ñu kiăng ih hiư̆m pă, khăp mơnuih rơgah mơsĕ ih khăp ih pô. Samơ̆ hiư̆m pă, ta ƀuh arăng ngă, ƀuh arăng djru brơi kơ ană ƀôn sang ta, ur krao kơ ană ƀôn sang ta, ƀu kiăng ta ñik ñak hĭ lĕ mŭt mă hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ anŭn hmâo mơ̆ng ta mơ̆. Đa lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng khăp pô anai, kâo khăp Ơi Adai đôč. Pơ mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀơi anăp ih, ih ƀu khăp ôh. Hiư̆m pă ih thâo khăp Ơi Adai lĕ? Ơi Adai ih thâo ƀuh ôh Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ ruă ruê kâo pơtă brơi hlơi pô mă bruă ƀing pơkah phung, ƀing pơčut tơdruă, ƀing thâo ƀlŏr kơ ană ƀôn sang. Ƀing ih khŏm dơi. Thâo ruă ruê kơ, thâo pơhiăp kơ, ƀu thâo tŭ kret tŭ pet kơ, anăm pơrsuh arăng ôh. Huĭ dah tung pham ta mơkŏn, ană plơi pla, ñu yap ih sa čô mơnuih rŏh. Tơnap tap yơh kơnung djuai ih, rơngot hning yơh kơ ană čô ih ƀuah kơ ih dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi ah. Yua anŭn tơlơi kơtum klông kơ mơi yơh lĕ. Anŭn tơlơi rơ̆ng kơ thun anai ta ƀuh hŏk mơak thun 2003 anai. Mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơ mơ̆. Ayŏng adơi ta kiăng ur krao tơ mơ̆ met wa ta, tơdah mơi kơsem lăng. Ñu nao tơ mơ̆. Pô tơpul, sa tơpul ta ƀuh laih, dua blư̆ laih kơ nao. Bơ tơpul mơkŏn kiăng nao tơ mơ̆. Yua anŭn mơi lĕ kơ lu wơ̆t, yua hơget lĕ tơpul anai ƀu nao, yua tơpul ƀu nao. Ƀu djơ̆ ƀu nao, mơi ƀu djơ̆ kiăng tơ ih pơkah phung ôh. Tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ. Tơnap bĕ. Rŏh ta čô Yuan, ƀu djơ̆ rŏh ta dăng ta pô ôh. Pô đa hmâo lĕ tơgơ̆n bĕ. Đa lĕ kơ glăk či nao, iâu kơ lĕ ƀu brơi nao ôh, soh tơlơi phiăn quốc tế. Ih ƀuh. Tơdah ñu hiăp ta đa ayŏng adơi, met wa ayŏng adơi plơi pla. Ñu lĕ ta ur krao soh tơlơi phiăn quốc tế. Ih mă lĕ luật pháp quốc tế lĕ či ƀơi. Soh kơ ană ƀôn sang ta. Pơ iâu nước tư bản. Tơdah ih kiăng nao pơtlưh čar Mi anai, ih soh tơlơi phiăn. Pơ ih pô phun pô lŏn yơh, ih kơnơ̆ng đại diện brơi. Ih thâo ƀuh ôh. Ih thâo, arăng kih thông tin báo chí, arăng pơdah brơi, arăng mă čăm piêng. Pơrai kơnung djuai, pơdjai amĭ ama. Pơluč ơi yă ta. Ta ƀu thâo hiăp, ƀu kŭt hiăp, ta pơñik tơ̆ng ta hiư̆m pă rơmĭn. Tơlơi anai ayŏng adơi, met wa, plơi pla. Brơi ih thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Đa lĕ lui, bruă arăng ai arăng, bruă arăng ai tơgơ̆n arăng ngă brơi ta, ta tơčang hmang tơgơ̆n yơh. Bruă ta kiăng ih, bruă ta, hiư̆m pă tơlơi kiăng. Đa lĕ tuh kơ Ơi Adai. Yua tơlơi tuh anai yơh kâo hmư̆, kâo ƀu kiăng hmư̆ ôh, ƀing ƀlŏr. Hiư̆m pă lĕ, ta tuh kơ Ơi Adai lĕ. Hiư̆m pă kơ ta pô lĕ. Kâo ruai lu wơ̆t tơdah ih kơsem lăng video kơ mơi, ruă ruai hlâo dih. Truh ră anai hiư̆m pă. Hmâo mơ̆? Soh mơ̆? Tui kơ mơi ƀuh, tui kơ mơi thâo, tui kơ mơi mưn, abih bang bruă. Ană ƀôn sang ta thâo pơđĭ pô đôč yơh. Ƀu thâo mơ̆ ngă thâo, ta ƀuh mơ̆ ngă ƀuh, ƀu djơ̆ mơ̆ ngă djơ̆. Ƀu kơtang mơ̆ lĕ mơ̆ kơtang. Yua kơ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn lĕ pran jua kơtraŏ, pran jua pơđĭ pô, pran jua mưč, pran jua ƀrưh mưč, ƀu thâo kơ lŏ kơ akŏ kơ amĭ ama, ƀu thâo kơ pŭ kơ ayŏng adơi, ƀu thâo lŏ gŭ kơ ơi yă. Pran jua anŭn. Ñu kơnơ̆ng nao rai tuč kơ ñu pô đôč. Ƀu tơdah sa čô mơnuih ŭn tu thâo khăp thâo čang mơnuih ƀôn sang. Anăm lăng kơ tơpul. Anăm ruah kơ gŏp ôh. Abih bang ană ƀôn sang sen đôč. Rŏh ta ha čô đôč, ƀu djơ̆ rŏh dua tlâo ôh rŏh ta. Khă dah ayŏng adơi ta hơnai ñu dŏ ngă kơnuk kơna ta Yuan, lĕ mưč mač ayŏng adơi ta tơlăng ta ñu. Brơi ñu ta hiăp hiư̆m pă. Brơi ñu pơdơi kơ mơ̆ng anai. Kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat ta hơnai ih tui đuaĭ pơ Thái. Đuaĭ Kampuchia, đuaĭ čar tơngao. Dŭng pham ta pơkŏn tơdơi păt lĕ anai đuaĭ. Ta kiăng tơ Yuan kơ mơi mơ̆ lu wơ̆t leh. Kiăng tơ Yuan, Yuan kiăng ta, Yuan mơ̆ mơ̆ kiăng ta ih ôh. Yuan ană biă ñu pô kăn ñu tui bit čem leh, ƀai čai ñu kiăng ană ƀôn sang ta. Hơnai ñu yua kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu yua kơ ñu. Tơmâo mơnuih ñu kiăng lợi dụng tăng ta pô. Ñu yua ih ñu kiăng ih prai, kiăng ih pơdjai tăng ta anŭn ñu yua ih. Tơ tơdơi hmâo hiư̆m pă. Arăng pơkah pha arăng brơi. Hăng tơlơi rơngai, Yuan tăng Yuan, Đê tăng Đê, Jrai abih bang, mơ̆ pơkua Tây Nguyên ta arăng yap ta mơnuih pô geh găl pô lŏn hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn Yuan ih thâo leh, Yuan ƀu thâo kiăng ôh. Kâo ka ƀu lĕ lu ôh, kâo ră ruai đơ sat đôč sa čô chủ tịch tam yơh. Huyện. Kâo tlam tăng tết ngă ană ƀôn sang ta. Tơ hmâo sa hrơi ñu djai hiư̆m pă. Tơm ñu ngă chủ tịch ƀing Yuan ñu čuh, ñu čuă ñu mơ̆. Hmâo ôh, kơnơ̆ng phung găp ñu tơpai kâo tlam đôč yơh. Nao mă, hiư̆m pă, mơ̆ng 7 mông 8 mông nao tuč mơñang kơ lĕ kơ ñu. Hlơi tŭ krŏng mơ̆ng tlam truh dah. Hlơi nao dơr čoh luh ta. Dăng ană ƀôn sang ta met wa. Ta mĭn lĕ ñu dŏ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện tăng tết, ta ñu huyện ih lăng ñu, xã ih lăng ñu, nhà nước ih čem ñu lĕ. Anai hmâo ôh. Brơi ta thâo pơmĭn tơlơi anŭn ayŏng adơi. Dăng ta, ayŏng adơi plơi pla ta pô yơh lăng ta. Dah dŏ lŏn ala, kơnung djuai ta pô sơkông čing ta, tông čing ta djai anŭn. Ơi yă ta čuh lŏm sang anŏ ta. Yuan hmâo čuh lŏm, Yuan kơnơ̆ng brơi mă phŏng ƀing ih sơpŏk. Ñang ih dŏ răt ñu čê, ñu čuh mă ih tơm anŭn ñu glĕ kơ ñu, ñu hmâo krŏng ih tơm ih tuh dah ôh mĕt wa. Yua tơlơi hơdip Yuan hăng ta lĕ ñu pha ria. Anŭn ră anai ih pơmĭn tŏng ten nanao ih hăng Yuan ih thâo krăn ôh. Yua anŭn yơh tĕ. Anŭn mông anai mơi pơčah tơm anŭn tơlơi yơh leh. Jrai New Free kơ bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing sĭt nik, mơi ruă ruê. Đa hmâo kơ tơlơi ayŏng adơi ta hmư̆ ñu ƀu mơak ôh rơkâo pap ñu. Đa hmư̆, đa hmâo yơh hăng tơlơi kơ kal rơkâo ta ih hrăm thim. Ruă ruê kơjăp mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Ta anăm kơdŭn ôh. Mơnit anai mông anai ră mă bruă hăng tơlơi kơ kal ta pô. Bơni biă mă.